Buen día gente, el día de hoy toco cambio de pila a la 125cc. Aquí teníamos un pequeño detalle con los tornillos viejos y usamos los tornillos nuevos y quedaron excelente. Y así quedó la pila nueva ya instalada en las 125 centímetros cúbicos. Llegó la hora de encender el motor. Resultado final de las 125 cc, ¿qué les parece? ¿Creen que pudo quedar mejor?